Oh, really? Tsis pom lawm. Tsav nws lub ua. Nws yuav tuav nws li toy. He's like, I'm done. I wanna ride that. I don't know how to do this yet. I think we all wanted one when we were little. Muab thawb xwb. Vij los tod lub no. Kaj siab lub. Muab tsab pov sim muaj yeej lub seb. Ib tsab pov pov ntshai. Yog chim kiag, da kiag. Yog nws ntshai os. Nws ntshai os. Into the next universe. So sweet.